Oke, kita lanjut untuk band 8-nya. Band 8 sample writing IELTS task 1 band 8. This paragraph develops observations on yearly differences much better than in other answer. Nah, band 8 ini kelebihannya mengembangkan pengamatan setiap tahun. Perbedaan setiap tahunnya lebih bagus dibanding band 7. Band 7 memang seperti apa? This answer doesn't describe key differences. Jadi perbedaannya tidak disebut, perbedaan-perbedaan kuncinya tidak dideskripsikan antar negara. Kita lihat. Kita baca dulu untuk band 8. The bar chart shows sama. The percentage of GDP that is spent on healthcare in a number of, nah ini sudah beda, in a number of different European countries over a 10-year period. Over a 10 period, there is a notable contrast. Langsung ada perbedaan kontras antara, ya kan disuruh mencari perbedaan, jadi temukan perbedaan kontrasnya between different countries. Ya, karena ini ekstrim sekali perbedaannya antara Estonia sama Switzerland. That is notable contrast. Expenditure on the GDP on health with Switzerland and Belgium. Nah disebut dia dua tertinggi. Switzerland and Belgium spending the largest over the period. This is compared to Lithuania and Estonia. Jadi dia menyebut dua tertinggi, dua terendah. Lithuania and Estonia who spent the least, with Switzerland nearly spending 75% more than Estonia. 75% dibanding Estonia. Yang ini agak berat ini, 75%. 3/4 dari 3. More than Estonia. 36 percentage of their each country. Ini lebih bagus, lebih kompleks. Oke, kita lihat yang biru-birunya. Paragraph develops observation-nya, kita lihat bagaimana dia mengungkapkan perbedaan. Over the 10-year period the percentage spent on health doesn't change very much, with some countries increasing. Baris pertama, doesn't change very much. Ya, ada 4 yang tidak terlalu berubah. Dengan beberapa negara itu meningkat. Nah, negara yang meningkat ada Denmark, Poland, Lithuania, Slovenia, Norway, 5. Nah, kita lihat dia sebut Denmark. Oke, kita tandai Denmark, Poland, Lithuania, Slovenia, Norway. Katanya Denmark, Poland, Lithuania, Denmark 1, Poland 2, Lithuania nomor 3, Lithuania, Slovenia 4, Slovenia, Norway 5. Nah, ini kenapa? Denmark meningkat ya. Meningkat. Lithuania juga meningkat tahun 2012, Norway juga meningkat 2012, Poland juga meningkat 2012, Slovenia 2012 juga meningkat. Nah, tapi dia mengurutkan berdasarkan apa, kita lihat. Denmark paling tinggi 10. Kedua Poland 7. Oke, 10, 7. Dan Poland, terus Lithuania 6. Apakah dia mengurutkan berdasarkan itu? Slovenia 9. Nah, ya berarti dia tidak mengurutkan berdasarkan tingginya. Norway 11. Jadi semua maunya saja boleh. Jadi boleh saya tulis Denmark, Lithuania, Norway, Poland, Slovenia. Nah, ini stays the same. Lanjut, yang meningkat di 1 tahun. But others were decreasing. Jadi dia membandingkan yang increasing dengan yang decreasing. Jadi jelas. Yang decreasing siapa? Yang decreasing ada France, Netherlands, and Luxembourg. Nah, ya. Berarti 3 data ini yang dia anggap turun. 5 tadi sudah disebut. Oke. Coba kita lihat. France menurun. Apa katanya? Ya, but others were decreasing. France dia
turun itu dari 2007 ke 2012. Oke, Netherlands juga turun dari 2007 ke 2012. Netherlands, Luxembourg, ya turun juga mulai dari 2007 2012. Oke, nah 3 ini dia sudah sebut. Oke, jadi kita tandai France sudah disebut, Luxembourg juga sudah disebut, terus Netherlands juga sudah disebut. Oke, ini bagusnya karena increasing dan decreasing. Oke, cool. Jadi satu paragraf itu dia ada sebut not change very much. Not change very much. Iya, karena kan paling cuma 1 atau 2 atau 3. But doesn't change very much. Nah, terus dia sebut yang increasing. Increasing ada 4 negara. Terus decreasing ada 3 negara. Oh, increasing tadi 5, decreasing 3 negara. Kontras, increasing dan decreasing. Okay. What they spend on 1% over the period and some staying. Nah, ini staying ini. Yang stay the same, Spain, Estonia. Spain dan Estonia, karena tadi sudah disebut yang tinggi Switzerland sama Belgium. Jadi yang tertinggi tadi sudah max-nya sudah, terus yang stay the same tapi dikurangi max. Terus what they spend. The Netherlands, the only country which spending changes more than this degree, dropping by 2%. Nah, Netherlands yang paling unik karena menurun 2. Disebut lagi. Secara clear memang diulang-ulang. Padahal Netherlands sudah disebut tadi, datanya di sini decreasing, tapi disebut lagi Netherlands dropping by 2%. Jadi detail. Coba kita cek. Netherlands dropping by 2%, iya ya, mulai dari 10 ke 8. Jadi tidak apa-apa diulang, malah lebih bagus. Tapi diulangnya berbeda. Nah, dibanding yang sebelumnya, spending all 3 years are exactly the same of 4 countries. Exactly the same saja. 3 countries spending on a 3 countries spending itu tadi. In contrast to this, there was only bigger change. It's also interesting that Belgium, Denmark, Switzerland highest percentage. 3 countries spending 1 more. Exactly the same 3 years exactly with 3 countries spending 1% more. Siapa yang menghabiskan lebih? Spending more. And 4 countries spend 1% less. In contrast to this, Netherlands, the only country with bigger change. It's also interesting that Belgium, Denmark, France had highest percentage spending, the highest percentage. Nah, ini tidak terkoneksi, tidak terikat betul-betul data-datanya. Kalau yang band 8 dia terikat. Terikat mulai dari yang paling tinggi, paling rendah siapa. Di sini kan disebut yang 2 tertinggi dan 2 terendah dan stay the same. Terus disebutlah yang tidak berubah banyak, tapi disebut yang max, yang increasing siapa, decreasing, terus stay the same, terus disebut lagi yang stay the same-nya pun dikerucutkan kecuali yang sudah disebut di atas yang tertinggi, Spain dan Estonia. Terus disebutlah lagi Netherlands karena dia yang datanya paling unik karena decreasing-nya sampai 2%. Nah, iya, lebih dalam ini ya, karena berbanding. Ini memang disebut tapi tidak terikat. High, same, spending less, tapi tidak membandingkan. Oke. Lebih jelas perbedaannya di band 8. Overall, the amount of money spent on healthcare very dramatically. Berbeda. Sangat-sangat berbeda antar country, tapi between many of the different countries. Oke. Tapi kalau antar tahunnya tidak terlalu berbeda. Furthermore, it appears that the amount of money spent by majority of individual European countries fluctuated between the different years, but not by much. Okay, it's hard right at the end. Yeah, getting 7 is awesome already. Okay, is there any explanation? But I couldn't highlight, develop more of the key points. Band 7 katanya
cover, ya dia cover all the points. Increasing, decreasing, but could highlight and develop more. Dia perlu dikembangkan lebih. Oh my goodness. Okay, that's all for band 8.